Kawéntenan Pasar Kertasari ring Ratu Désa Gerih Abiansemal Badung sané karasayang kirang mapikolih kausulang mangda kauwah dados sekolah menengah pertama, SMP. Wiwilanipun santukan kawéntenan SMP banget kabuatang ring wewidangan Désa Abiansemal. Prebekel Désa Abiansemal nyanggra becik usulan saking krama irika, mapaiketan sareng pangapti mangda Pasar Ratu kadadosang sekolah menengah pertama utawi SMP. Napi malih kawéntenan Pasar Ratu kantos mangkin durung banget karasayang kawigunanipun. Sangkaning punika krama ngaptiang mangda Pasar Ratu kadadosang sekolah menengah pertama, santukan kawéntenan SMP banget kabuatang ring wewidangan irika. Ngarepin pangapti krama sakadi punika, Prebekel Désa Abiansemal sareng angga sané mapaiketan taler sampun nyelehin saha ngajuang ring Pemerintah Kabupatén Badung. Pangarsa krama punika kaptiang prasida kadagingin, kadasarin antuk makudang-kudang wiwilan sané sampun kauningayang. Selaku kepala desa dalam hal ini menyambut baik jadi usulan masyarakat terhadap perhatian terhadap Pasar Ratu Sari. Nah, jadi harapan tiang sesegera mungkin nanti pasar itu direvitalisasi karena selama ini pemanfaatan pasar itu tidak maksimal. Jadi salah satu usulan masyarakat adalah pasar itu dijadikan sekolah SMP. Nah, dengan adanya usulan seperti itu, sekarang kan ada sistem zonasi itu sudah barang tentu masyarakat sangat kesulitan, terutama mencari sekolah SMP karena melihat luas wilayah kita, kemudian jumlah penduduk di Desa Abiansemal hampir 7.500, sudah barang tentu kepentingan untuk sekolah SMP itu sangat diharapkan oleh masyarakat kita. Pemanfaatan pasar ini kalau dijadikan pasar seni dan pasar tradisional lah sedikit di luarnya, sudah barang tentu manfaatnya rasa-rasanya karena bersaing dengan Pasar Mamal, kemudian juga kita di Desa Abiansemal sekarang ada Pasar Tenten, sudah barang tentu pasar itu tidak bisa nanti melayani masyarakat secara maksimal. Sané kadadosang tetimbang minakadi kawéntenan Pasar Ratu genahipun dahat becik kaanggén sekolah. Sadurungnyané nanganin taler wénten pangrencana jagi kaanggén pasar seni miwah taman lansia, nanging kantos mangkin durung wénten pamutus. Sangkaning punika sané mangkin akéh krama sané ngaptiang mangda Pasar Ratu kaanggén sekolah menengah pertama. Desak Aryani Bal.